Aningkanvang ason thakthaksi pining asengkan sitame Chiti niphai pho arni thanbang arni ketalon padolo. Bharat adet along lo charli thekser aning reset pen penang an kangtui angdeng chepalidunsi kechun dolo. Doctor Sarvepalli aphan Best Educator pusitame hoklo, lapen thanbang arni pusi India adet along Doctor Sarvepalli aphan manpeng pilo. Doctor Sarvepalli Radhakrishnan kedamtang 1888 mate 1888 aningkan Paipai niphai pho arnisi amahang nangtheklo. Alangli henlo India along First Vice President lapen Second President arpu kedeng. Alangli lo kecharli ketok lapen kangsir kangchap thek pame. Alangliphan Bharat Ratna recipient anong-e sitame pajirlo. Ketok kelang lapen kamatha kethekser kangchoklong pu alangliphan hokponsi pini arni amahang kethek arni pen pachetongdunsi Teachers mate lo thanbang atum aphan panong pen Teachers Day pamanlo. Labangso along pachetongdunsi Department of Schools Education, Karbi Anglong Autonomous Council atum pen patirpiponsi pini Paipai niphai pho arni Sarsing Teron Langkung Habe Memorial Town Hall Diphu along tame ingdeng 62 Teachers Day talondunlo. Jaimek ateng pen adap porphai kep apor pen Doctor Sarvepalli Radhakrishnan aphan chekimo amilur kai pen manpeng pipon. Teachers Day katalon amei along Karbi Anglong Block 11 along Karbi Anglong Autonomous Council pen kepekpon Chairman of Education Block Development Boards, Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan tame kepachini lapen karcho asai sitame padopon. Bang 11 Education Block Chairman atum aphansi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang amang kaheman Karbi Anglong arlo atok ano along tame lo kepacharli kapachihung-etji kepathekser pen kachingthurdun unji aphan Doctor Ronghang kaheman amang along kepaplengdunji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen kepekpon bang 11 atum langchariponpo pusi ning chethedunlo pusi Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi lamthe jai. Te encouragement, education an itum paprangpiklo pu aphan kali, improvement, progress abang dolo, paprangponbomlo, itum sitame paphiphelo, paprangponbomlo. Lasi chukidamtang sitame isi result lo 0% pen a-school sitame itum 100% nanglonglo, ajak school 80% longlo, 95% lo. Kanghap nangji a-school sitame itum aphan 100% sitame nangpaklang longlo. Kadokave kachepaduk, teachers atum pen kachepaduk, dei, lahai pen ajoksi, team hisap itum kam klem pen ajoksi itum education sitame non tame kapachelarpon thekji, reformation kevan thekji aphan. Ako CEM sir kamatha a-vision, a-mission 2025 aphan kamathathu ajoinesi non hetjong sitame itum 11 block education chairman appointment pilo, ako pini alangtum aphan sitame ako laso Teachers Day arni archupon longlo. Halapu anat Karbi Anglong arlo 2023 aningkan apharman kangvaitang Teachers for District Teachers Award kelong atum aphan tame archupon. Lasonsi primary education level, secondary education level atum aphan archuponlo. Lapen Karbi Anglong retired teachers pen bang 170 a-school, A plus school, Ganotsav 2023 ahut kelongdun teachers atum aphan tame Karbi Anglong Autonomous Council Education Department pen karcho padopon. Mei along aluhi aman pen MLA Bidya Sing Engleng, Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Ajit Dey, Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhuram Lekthe, EM Ritesh Enghi, Karbi Anglong Autonomous Council MAC Chairman, Karbi Anglong Autonomous Council Joint Secretary, Education Department, AES, Inspector of Schools, KADC, Diphu, Biren Sing Engti, Assistant Inspector of School, Katharson Engti atum mei along chetongdunsi mesen pen jaimek pachunpon. News report, Karbi Anglong Live.